Waduh, ini kenapa kucingnya ya? Kok pada nangis? Jangan-jangan nggak dikasih makan sama babunya. Apa jangan-jangan sakit ya ini teman-teman? Halo teman-teman, banyak banget nih yang pada tanya, Bang, kenapa sih kucing Persia Pignus atau Flatnose banyak keluar air matanya? Oke teman-teman, jadi itu normal ya teman-teman ya. Kalau kucing Persia Pignus atau Flatnose itu keluar air matanya. Untuk mengatasinya sering-sering aja dibersihin agar tidak menimbulkan jamur ya teman-teman ya. Kalau misalkan ada air mata ditambah dengan keluar kayak daging, aku saranin buat diperiksain ke dokter ya teman-teman ya. Semoga video ini membantu.